Hello friend. Katæ yoo phi em cha hali. Tæ ini ar sngi ym yoh u lor ne da wa jia, em jia tæ ya bru, tæ ym yoh u lor. Tæ ne sdang u lor, tæ to sngi u sdang u lor le, da yoo phi samen samen u lor. Samen samen u lor tæ chaneiñ. Tæ katæ kane wan da yoh lok a. Tæ sñiawkmen ha, wan da yoh lok, tæ ngan yoh u sna stiar, ini u paralok yoh u lor. Tæ ni tæ ni yoh u ne em kam. Tæ kamwa da yoo phi ar tylli kitu musik, i sur wa da pynmih, wi toh sur kwai, wi toh sur toh ham yoo kwah i yong kiwi. Dang trailer katu da pynmih ki, tæ ya share chwa chaneiñ mo. Yow man pyrchang bai waroh jait, u rwe, u tem, tæ u khih, u kreh, waroh jait hi. Ha pyrchang hi, ha pyrthai i pyrchang waroh jait. La hoi ta hoi, lam hoi. Mo e, mo randon, tur bait chaprang. Itu da, yoo kita pesa ka khih. Sa kawi le ka jingpynbna, ha chwa le video wa chakhmat u san stiar u ye. U pyntip ya phi wa ha kani ka 31 tarik man ka sngi Saitjaiñ. Daw yaleh u Thohki wa u Sniang Blei. Masi wa paw nam u Thohki man da yoo phi wi la wi ym em de u yoo yaleh u. Tæ ar wi bait, tæ daw yaleh ki wa u Thohki wa u Sniang Blei. Tæ ha sngi 31 yaleh ki, ha sngi 30 tarik wan. Masi man kiwa bang wa bang. Sniang Brai u, uni u Phas. Tæ ye u sa tæ le pyrchah, bang ha masi tæ sngi da u Fortuner wa u Tliah u Ram. Tæ da em u chong Richard katæ. Tæ le yaleh ki ha sngi 30 tarik, 31 tarik wan u Thohki mo. Ham dam re ya poi ya select phi ya u toh daw ya daw Thohki. Tæ i fan yong Thohki ya poi mo, da sngi. Ham dam re ya select phi. Tæ i thaw wan ya daw ha Khliehriat, ha kata ka senda rit. Tæ daw Tliah Kseh, tæ daw Thlah, u Sang Pamanik. Tæ toh ha Khliehriat wa RSE ya daw ki. Tarik 5 tarik u bnai wa 6. Tæ le ham dam ya poi mo. Tæ myntu wan yow lai wan video wa chakhmat. Tæ ka ya daw man ka kam tæ ham dam ya poi mo. Bang ayo. Ham ya maliñ peit ba ha tæ sngi 5 tarik. Ya select phi. So san pli masi tu ka masi heh bai. Ske bha wa sna le u nong sna phit, sna phit. Bai. Aman ya por ya hat. Ske bha sna phit. Tæ sna phit le em toh sna u ne tai ngo sna u ne comment ne tai peit ba. Tæ nga ya roh bha u nong sna phit ne bha ki. Bai masi heh heh ra u da chi sngi. Toh wa suk ra ki masi heh. Tæ kamwa man katæ ka sngi 5 tarik ta Khliehriat. Wa ma bha. Bai pynbna phi session. U Sang Pamanik, u Thlah u Leh, u Sang Pamanik u Jorem, u Tliah Kseh, wa Dung, wa u Bron yong Bitwel. Dep ne tæ ni bot sa u Mulom Mexico, Mulom Lam Bakla, u Tliah ni boi jan ni le bang ha masi. Ya tæ sngi 30 wa 31 tarik le, 30 thoh Fortuner. Atæ 31 u Thohki. Ya select phi. Ham dam re poi select phi. Tæ ya katæ chwa katæ ka video hini. Yo, i sa stir kamwa tæ da yoo phi u tu le mo. Sñiaw yoh bor bha. O dat slap tu. Sñiaw pi, sñiaw bang ha. Kat katu da dep. Heh bha kani ka hali rep na. Mo, see you in next video.